Ja, hogy az, hogy siis päevleksz? Täiesti tavallinen päivä oli. Hommikul lahendasin ühe äärmiselt delikaatse olukorra Monaco vürstikojas. Ja siis oli vaja välja lunastada üks tilluke kihlvedu. Pärast laulal paikasin korra orbiidile ja... Õhtul tegelesin veidi poliitikaga. Nii et ei midagi erilist. Täiesti tavaline päev. Välja arvatud üks asi. Saku originaal. Eriline õlu. Tavalisele mehele. Saku originaal. See õige.